Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫпе тивӗҫтересси тӗп вырӑнта. Чӑваш Енре ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме пулӑшакан ятарлӑ программа хута кайӗ. Ҫынсене ҫухатни чи хӑрушши. Ӗнерхи аварире суранланнӑ тепӗр ҫамрӑк пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Ӗмӗр каяллахи тӑван сцена ҫине таврӑнса Чӑваш драма театрӗн артисчӗсем Хусанта «Хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн» спектакль кӑтартрӗҫ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси тата ӗҫпе тивӗҫтерессине лайӑхлатасси. Кӑҫал Раҫҫейри 16 регионта, ҫав шутра Чӑваш Енре те, ҫак тӗллевпе ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫлӗ. Унта республикӑри 11 предприяти хутшӑнӗ. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнчи ларура пӗлтерчӗҫ. Паян организацисемпе предприятисенче рабочисем ҫитмеҫҫӗ. Вӗсене кирлӗ специалистсем тупса парас тӗллевпе республикӑри ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем чылай ҫул тӑрӑшаҫҫӗ, ӗҫ шыракансене хушма пӗлӳ илме пулӑшаҫҫӗ. Вӗренӳшӗн пӗр пус та тӳлемелле мар. Мӗнпур тӑкака патшалӑх хӑй ҫине илет. Ӗҫ шыракан предприятисенче кирлӗ професси суйламалла ҫеҫ. Республикӑра ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерес тата ӗҫпе тивӗҫтерессине витӗм кӳрес енӗпе ятарлӑ программа хута кайни те ырӑ пулӑм. Ахальтен мар унта 11 предприяти хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче «Химпром», «Хӗвел», «Ҫеҫпӗл», «Август» пӗрлешӳсем те пур. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев асӑннӑ программа Чӑваш Еншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушрӗ вӑл. Тепӗр ҫивӗч ыйту, ачасене шкула кайма заявленисем йышӑнасси. Халӗ ашшӗ-амӑшӗн ытти ҫулти пек черет тӑмалла мар, ӗҫе пурнӑҫлама ҫӗнӗ технологисем пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла майпа халӗ пӗрремӗш класа ярас текен ашшӗ-амӑшӗсен килтен тухмасӑрах электронлӑ майпа заявлени ҫырма май пур. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑхпа республикӑри 18 районта усӑ курма пултараҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрремӗш класа кӑҫал 15 000 ача кайӗ. Заявленисене ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ларура Сочире иртнӗ инвестици форумне те пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Ен пухматӗнче регионсемпе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлессине палӑртакан пилӗк килӗшӳ. Форум вӑхӑтӗнче инвестици илӗртӳлӗхне ҫӗклекен проектсене те палӑртнӑ. Тӳресем 77 регионтан тӑратнӑ 500 ытла ӗҫ пӑхса тухнӑ. Вӗсенчен 20-мӗшӗ ҫеҫ финала тухма пултарнӑ. Ҫав шутран пӗри Чӑваш Енре пурнӑҫланакан «Экспресс асаннесем» проект. Ӑна Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центр 3 ҫул каялла пурнӑҫа кӗртнӗ. Форум вӑхӑтӗнче регионсенче медицина мӗнле аталанни ҫинчен те калаҫнӑ. Кунта та Чӑваш Ен лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Наци рейтингӗнче республика иккӗмӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне Муркашсем те пӗтӗмлетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, муниципалитет кал-кал аталанать. Иртнӗ икӗ ҫулта районта 320 миллион тенкӗлӗх инвестици проекчӗсем ӗҫе кӗртнӗ. 79 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Вӗрентӳ, культура тытӑмне аталантарассипе те район кӑтартӑвӗсем лайӑх, анчах та ҫитменлӗхсемсӗр мар. Муркашсем вӗсене кӑҫал пӗтерме шутлаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа парать. Ялта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ выльӑх-чӗрлӗх усрама, пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла ӳстерме тӑрӑшать. Сӗт-ҫу, аш-какай хӑйне ҫимелӗх ҫеҫ мар, сутмалӑх та туса илет. Хамӑр вӑйпа ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ тата та тутлӑрах теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Кунсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологипе усӑ курни пурнӑҫпа тан утма пулӑшать. Ял хуҫалӑхӗпе ӗҫлесен каласа хӑвармалла ӗнтӗ, тӗш-тырӑ та, ҫӗрулми те, ытти продукцине малтанхи ҫулхинчен кая мар е нумайрах тунӑ пулсассӑн, анчах та ҫак кӑштах хаксем пӗчӗккине пула ӗнтӗ пӗтӗмӗшле туса илнӗ продукцие сутса тупӑш кӑштах сахалтарах килчӗ. 8% сахалтарах малтанхи ҫулхисенчен те. Районта ял хуҫалӑх тытӑмӗ кал-кал аталанать. Усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртессипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫурт-йӗрпе ҫул-йӗр тӑвасси вара кӑшт уксахлать. Ҫулсем тытса тӑрасси тата юсасси ӗҫ пирӗн районта анлӑ пырать. Пӗлтӗрхи ҫул пӗтӗмӗшле каласассӑн те укҫа-тенкӗ нумай выделяттӑр, анчах та палӑртса хӑварма ҫак безопасность качественной дороги проектпа килӗшӳллӗ хамӑр пӗр мӗн проекта эпир пурнӑҫлама подрядчик хӑйӗн ӗҫне туса пӗтерейменни пирки ӗнтӗ ӗнтӗ вӑл укҫа-тенкӗне пирӗн пирӗнтен каялла республика илчӗ, ытти муниципалитетсем валли ҫак Шупашкар агломерацине хутшӑнакансене каласа хӑвармалла, ҫак проектпа килӗшӳ пирӗн кӑҫал 24 километр 129 миллионлӑх ҫул тумалла. Ҫак малтан пӗлтӗр туса пӗтермен ҫул та вӑл шута кӗрет. Ҫулсене ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа та юсама май пур. Иртнӗ ҫул район икӗ проект ҫеҫ тӑратнӑ. Хушма укҫан пархатарне Чӑваш Енри пур ял ҫыннисем те туйма пултараҫҫӗ. Халӑхӑн хӑйӗн ҫеҫ пуҫаруллӑрах пулмалла. Тата вот инициативный бюджетирование тетпӗр. Чӑнах та ӑна использовать тумалла. Ман шутпа, чи малтан ку ҫӗнӗ ӗҫ, эпир ӑна проектне тума пӗлменни вот ҫав чӑрмав мар-и. Ун пирки тоже вӑл япаласене ертсе пымалла. Вот. Ильинский поселени эп хам ҫине илетӗп, ӑна пулӑшатпӑр, ӑна вӑл тепӗр ҫул валли вӑл вӗсен проектне пӗрле туса тепӗр ҫула кӗтсе хӑварасах пулать. Ӗҫлекен ҫын яланах тутӑ теҫҫӗ халӑхра. Муркашсем ял хуҫалӑхӗнче тата та пысӑк ҫитӗнӳсем тума палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне районти ҫынсен пурнӑҫ условине лайӑхлатма, ҫулсем юсаса сарассипе, ҫӗнӗ социаллӑ объектсем тӑвас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеме палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программӑпа килӗшӳллӗн юсамалли вырӑнсене Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсемех палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмпе халӑхран 5000 ытла сӗнӳ илнӗ. Халӗ иккӗмӗш тапхӑр суйлав пуҫланать. Хальлӗхе 18 лаптӑк хутшӑнӗ унта. Вӗсенчен чи нумай сасӑ пухнӑ виҫӗ лапама кӑҫалах юсаса ҫӗнетӗҫ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шупашкарта пурӑнакансене ҫитес икӗ ҫулта хӑш скверпа парка хӑтлӑх кӗртессишӗн сасӑлама сӗнеҫҫӗ. Пӗтӗмпе 18 адрес палӑртнӑ. Ҫав шутра Ҫӗнӗ кадет шкулӗ ҫумӗнчи сквер, Мускав ҫыранӗ, Хӗрлӗ тӳрем, Дорисс паркӗ, Константин Иванов тата Василий Чапаев скверӗсем. Кашни микрорайонта тенӗ пекех пӗр-пӗр лаптӑк пур. Хӑтлӑх кӗртмелли проектсен ӗҫ планӗсемпе халӑха кашни муниципалитетрах паллаштарӗҫ. Нарӑсӑн 27-мӗшӗнче ҫынсене Калинин район администрацийӗнче, пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Ленин районӗнче, улттӑмӗшӗнче Мускав районӗнче, 13-мӗшӗнче вара тӗп хула администрацийӗнче кӗтеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вара Шупашкар ҫыннисем 118 вырӑнта хӑйсен шухӑшне пӗлтерме пултарӗҫ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту йывӑр тиевлӗ транспортпа ҫӳрекенсене пырса тивет. Ҫуркуннехи шыв-шур вӑхӑтӗнче пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен 5 тоннӑран йывӑртарах машинӑсене Шупашкара кӗме чарӗҫ. Тӗп хулана кӗмелли ҫулсем ҫинче транспорт виҫмелли 5 пункт ӗҫлеме пуҫлать. Унсӑр пуҫне тепӗр икӗ куҫса ҫӳрекен тараса пулӗ. Йӗркене пӑхӑнман водительсене 5000 тенкӗ штраф, усламҫӑсене 100 000 тенкӗ таран тӳлеттерӗҫ. Асӑннӑ йышӑну ака уйӑхӗн 10-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов. Ӗнер Шупашкарта ҫурҫӗр иртни пӗр сехетре ҫӑмӑл автомашина юпа ҫине пырса кӗнӗ. Аварире тӑватӑ ҫамрӑк пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Аса илтеретпӗр, инкек нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫурҫӗр иртни пӗр сехетре пулса иртнӗ. Шупашкарти Граждан урамӗ ҫывӑхӗнче «Лада Приора» автомашина юпа ҫине пырса тӑрӑннӑ. Транспорта ҫийӗнчех вут хыпса илнӗ. Харӑсах виҫӗ ҫын вилнӗ. Иккӗшне пульницӑна ӑсатнӑ, вӗсенчен пӗри реанимацире пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Ҫулҫӳрев инспекторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗри те хӑрушсӑрлӑх пиҫиххипе ҫыхӑнман пулнӑ. Водителӗн автомашинӑпа ҫӳреме ирӗк паракан документ та пулман. Газ шӑршӑсӑр, тӗссӗр, тутӑсӑр япала. Ӑна туйса илме питӗ йывӑр. Газ тытӑмӗ лайӑх ӗҫлеменрен сӗрӗм тухсан этем кӗлеткере вӑй-хал ҫуккипе ҫывӑрсах кайма пултарать. Ҫак сӑлтавпа кӑҫал Чӑваш Енре виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Хӑрушсӑрлӑх ҫинчен асӑрхаттарас тӑма тивет. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ газ службинче тӑрӑшакансемпе килсем тӑрӑх ҫӳрерӗ. Добрый день. Добрый. Газ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хваттер алӑкне килсе шаккарӗҫ пулсан пытанса лармалла мар. Вӗсем ҫулленех килсенчи газ пӑрӑхӗсене тӗрӗслеҫҫӗ, котела тасатса пӑхса параҫҫӗ. Владимир Еремеев специалист хальхинче Гагарин урамӗнчи ҫуртсенче пурӑнакансем патне ҫитсе килчӗ. Юрий Георгиевич вара газ службинче тӑрӑшакансене яланах хапӑл. Вӗсен килӗнче газ плити ҫеҫ мар, кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекен кӑмака та пур. Сколько бед по стране. Мӗн чул хуйхӑ тӗнчере, вӗсенчен сыхланмалла. Тавах газ службинче тӑрӑшакансене килсе ҫӳренӗшӗн. Ҫулталӑкне икӗ-виҫӗ хутчен килеҫҫӗ пуль. Нумай пулмасть ҫеҫ килсе кайнӑччӗ-ха. Килте никам та пулман пулсан е хуҫасем алӑк уҫман пулсан кунта та инкек ҫитетчӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче котел ӗҫленӗ чух газ ҫунсан кӑларакан сӗрӗме урама илсе тухакан пӑрӑх мӗнле ӗҫлени ҫинчен пӗлтерекен хатӗр ӗҫлеменнине палӑртрӗҫ. Ҫакӑн чух сӗрӗм ҫуртра пухӑнса пыма пултарать. Тата газ котелӗ ҫумӗнче сывлӑша уҫлакан пӑрӑх пулмалла мар. Калӑпӑр, сывлӑша уҫлакан хатӗре ҫутрӑр пулсан газ та ӗҫлет, кантӑксем вара хупӑ. Ун чух сӗрӗм хӑйӗн ҫулӗпе тухса каймасть, килте пухӑнса пырать. Конечно, проверяли нас. Паллах, эпӗ пӗлнӗ ҫак лару-тӑру ҫинчен. Мана каласа кӑтартнӑ, ун ҫинчен ӑнлантарнӑ. Хамӑрӑн мӗнле тӗрӗслемеллине вӗрентрӗҫ. Котелпа вытяжка ҫуммӑн ларни питӗ хӑрушӑ мар пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та ҫуртра кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекен оборудовани пур пулсан ӑна тӗрӗслеттерме манса каймалла мар. Начар ӗҫленине ӑнлантӑр пулсан хӑвӑр тӗллӗн уҫса пӑхма ан тӑрӑшӑр теҫҫӗ газ службинче ӗҫлекенсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Хусанта пӗр ӗмӗр каялла йӗркеленсе кайни ҫинчен кашниех пӗлет-тӗр. Малтанласа театр коллективӗ хӑйне чӑваш драми тесе палӑртнӑ, каярахпа чӑвашсен куҫса ҫӳрекен совет театрӗ пулса тӑнӑ. Хусан сцени ҫинче лартнӑ пӗрремӗш спектакль Николай Островский ҫырнӑ «Хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн» драма тӑрӑх пулнӑ. Иртнӗ кану кунӗсенче Чӑваш патшалӑх драма театрӗн артисчӗсем Хусана ҫитсе килчӗҫ. Асӑннӑ спектакле 100 ҫул каялла лартнӑ сцена ҫинче паянхи куракансем валли вылярӗҫ. Пӗр ӗмӗр хыҫҫӑн каллех ҫак сцена ҫине пухӑнма шут тытнӑ чӑваш театрӗн артисчӗсем. Театршӑн пӗлтерӗшлӗ ҫул уявне вӗсем Хусанта пурӑнакан чӑвашсем валли те илсе килчӗҫ. Паллах, ку кашнишӗн питӗ кӗтнӗ те яваплӑ самант. Ют сцена ҫине тухас умӗн кашниех шикленет. Акӑ спектакль режиссерӗ Наталья Сергеева мероприяти пуҫланас умӗн юлашки сӗнӳсем парать. Хальхи вариант тепӗр 100 ҫултан паянхи кунпа ҫыхӑнтарнӑ спектакль. Паянхи куҫпа пӑхнӑ ҫак пьеса ҫине. Паллах, питӗ нумай улшӑнусем. Классикӑлла Островский, мӗнле Островскине лартаҫҫӗ, ҫавӑн пек лартман эпир ӑна. Хальхи вӑхӑтри куҫпа пӑхнӑ спектакль. Мӗнпе улшӑнса тӑрать? Ҫав териех сюжечӗ пирӗн ҫавах. Ытлашши нимпех те уйрӑлса тӑмасть. Анчах та мӗнле мелсемпе усӑ курнӑ, ҫавӑ улшӑнса тӑрать те пулӗ. Спектакльте пӗтӗм ӗҫ-пуҫ ҫӑварни эрнинче пулса иртет. Ҫавӑнпа унта ҫӑварни юррине, чӑваш ташшине, йӑли-йӗркине, вӑййисене курма пулать. Ҫакӑнпа уйрӑлса тӑрать те вырӑстинчен чӑваш спектаклӗ. Хама эпӗ питӗ телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен 100 ҫул каялла пирӗн театр, Чӑваш академи драма театрӗ ҫак сцена ҫинче, ҫак театрта пуҫланнӑ. Халь эпир паян унта ҫав спектаклех тепӗр хут вылятпӑр, тепӗр 100 ҫулта. 1918 ҫулта чӑваш театрӗ пуҫланнӑ ҫуртра паян Ҫамрӑксен театрӗ вырнаҫнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫурт ҫине асӑну хӑми ҫакма палӑртаҫҫӗ. Вара кашни килен-каян ҫак ҫуртра чӑвашсен театрӗ йӗркеленнине пӗлсе тӑрӗ. Паянхи спектакле питӗ хавхаланса килтӗм. Ман пек ҫынсем питӗ нумай. Тутарстан чӑвашсен театрӗ яланах юратнӑ. Эпир ӑна килетпӗр. Хусанта ҫӗнтерӳпе сахалтарах пулаҫҫӗ театрсем. Ҫапах та пирӗн ыйтаҫҫӗ. Спектакль вӗҫленсен те халӑх артистсене ярасшӑн пулмарӗ. Яланхиллех хапӑл пулнине кӑтартрӗ. Артистсем те ҫак спектакльте выляни, асамлӑ сцена ҫине тухма май пулни, театра, пӗрремӗш артистсене чӑваш халӑхне пуҫ тайни тесе палӑртрӗҫ. Яким Максимов-Кошкинский пуҫарнипе Хусанта чӑмӑртаннӑ ушкӑн ҫӗршывӑн йывӑр ҫулӗсенче чӑваш театрне сӳнме паман, ҫынсен чӗринче те шанчӑклӑхпа ырлӑх кӳрсе тӑнӑ. Паянхи кун та театр ӗҫченӗсем ҫак тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Мария Сандялова, Владимир Галошев. Чӑваш Енре ача-пӑча фончӗ йӗркелекен ачасен ячӗпе ачасемшӗн черетлӗ марафон пуҫланчӗ. Кӑҫал ӑна организаци 30 ҫул тултарнине халалланӑ. Ыркӑмӑллӑх марафонӗ вӑхӑтӗнче пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе ҫулсеренех ҫӗршер ачана пулӑшаҫҫӗ, социаллӑ учрежденисене тӗреклетеҫҫӗ. Чӑваш Енри ача-пӑча фончӗ 1988 ҫулта иртнӗ. 90-мӗш ҫулсенче вара организаци ырӑ ӗҫсен марафонне пуҫарса янӑ. Вӑл вӑхӑтра ҫӗршывра лару-тӑру ҫӑмӑл пулман. Апла пулин те организаци хӑйӗн тӗллевне пӑрахӑҫламан. Тӑлӑх е сывлӑх енчен хавшак ачасене пулӑшма тӑрӑшнӑ. Паян та вӗсен пархатарлӑ ӗҫне йышлӑн кӗтеҫҫӗ. Тӗрлӗ вӑхӑтсем пулчӗҫ ҫак фонд историйӗнче. Малтанлӑха чӑнах та питӗ йывӑрччӗ, малтанлӑха питӗ йывӑрччӗ. Мӗншӗн тесен ача ҫурчӗсенче питӗ нумай ачасемччӗ. Патшалӑх укҫи ҫитменнипе халӑх пуҫтарӑннӑ япаласем темӗн чухлӗ пулӑшрӑмӑр ӗнтӗ ҫак ача-пӑча фончӗ урлӑ. Тата халь вот юлашки вӑхӑтра ҫак патшалӑх политики питӗ лайӑх результатсем тӑвать. Мӗншӗн тесессӗн ача-пӑчасен ҫурчӗсенче ачасем сахал юлчӗҫ тата вӗсене пурне те патшалӑх бюджетӗнчен ҫителӗклӗ укҫа тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ. Марафона Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Уявпа саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та килсе ҫитрӗ. Паян яш-кӗрӗм тӗллев лартса ӑнтӑлма пултарать. Вӗсем физкультурӑпа спорт, пултарулӑх енӗпе аталанма ҫителӗклӗ условисем пур, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Ҫултан-ҫул марафон енчӗкӗ хулӑнлансах пырать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем йышлӑ. Пӗлтӗр ҫак мелпе 7 миллион та 600 пин тенкӗ укҫа пуҫтарӑннӑ. Ӑна ача-пӑча ҫурчӗсене, пултаруллӑ ҫамрӑксене хавхалантарма тата йывӑр шӑпаллӑ ачасене пулӑшма усӑ курнӑ. Кӑҫал та ҫынсем ырӑ ӗҫрен айккинче юлмасса шанаҫҫӗ марафон йӗркелӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларас енӗпе историне кӗрсе юлнӑ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитет. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа республикӑри Туслӑх ҫуртӗнче те пысӑк уяв иртрӗ. Мӗн шутлаҫҫӗ-ха паянхи ҫамрӑксем аслӑ вӗрентекенӗмӗр пирки? Мӗнле шухӑш-тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ вӗсем паян? Ҫакӑн тавра пулчӗ унти калаҫу. Пурнӑҫри кашни тапхӑр хӑй улӑпӗсемпе палӑрса тӑрать. Пирӗн халӑхшӑн ҫавӑн пек ҫын Иван Яковлевич Яковлев. Вӑл педагог та, ҫыравҫӑ та, этнограф та. Ун пирки чӑваш патши, чӑваш патриархӗ, чӑваш Ломоносовӗ тесе паллах ахальтен каламан. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак тӗлӗнмелле пултаруллӑ ҫын илемлӗ литература, истори, медицина, музыка, ҫут ҫанталӑк, ял хуҫалӑх тата тӗн кӗнекисене чӑвашла куҫарас тӗлӗшпе ҫав тери пысӑк ӗҫ тунӑ. Иван Яковлевич Яковлев ҫине тӑнипех чӑваш шкулӗ, чӑваш театрӗ, киновӗ, музыки, литератури йӗркеленнӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Яковлева пирӗн халӑх яланах хисепленӗ, халӗ те унран тӗлӗнеҫҫӗ, сума суса вӗрентекенӗмӗрӗн пархатарлӑ ӗҫне малалла аталантарса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек ӗмӗт-тӗллевлӗ яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ Иван Яковлев ҫамрӑксен чӗринче ятпа иртнӗ ҫавра сӗтеле пуҫтарӑнчӗҫ. Наци радиопе Тӑван радио нумаях пулмасть «Эпир Яковлевӑн мӑнукӗсем» ятпа пултарулӑх конкурсӗ пуҫарса ячӗ. Унта ҫичӗ ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи шкул ачисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш кино пӗрлешӳ те ҫак паллӑ ҫул чылай ӗҫ тума палӑртнӑ. Кашни чӑвашшӑн Иван Яковлев хӑйне евӗрлӗ аслатте, ман шутпа, пулмалла. Мӗншӗн тесен кӑҫалхи кӑҫалхи ҫул Чӑваш Республикишӗн анчах мар вӑл, пӗтӗм чӑвашсемшӗн питӗ пысӑк уяв. Чӑваш кинона илсессӗн, чӑваш кинора питӗ нумай упранать кинолентӑсам, Иван Яковлевич ҫинчен каласа паракансам. Эпир ҫав киносене шкулта, шкулти атьсене, шкулта вӗренекен атьсене кӑтартма тӑрӑшасшӑн. Кашни курав умӗн каласа парасшӑн, кам вӑл Иван Яковлевич Яковлев. Мӗн вӑл тунӑ чӑваш халӑхӗшӗн? Ҫамрӑксем нихҫан та манса ан кайччӑр. Кам вӑл пирӗншӗн Иван Яковлевич Яковлев? Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейин ертӳҫи Лев Кураков Иван Яковлевӑн вышкайсӑр пысӑк ӗҫӗсем халӑх чӗринчен нихӑҫан та тухмасса пӗлтерчӗ. Патриархӑн пархатарлӑ та сӑваплӑ ӗҫне пӗр тӗвӗре пулса малалла та тӑсса аталантарса пырасчӗ терӗ вӑл. Сцена ӑстисем те куракансене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Иоаким Максимов Кошкинскийӑн Константин Иванов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектаклӗн пӗр сыпӑкне курма та, юрӑпа ташӑ артисчӗсен пултарулӑхӗпе киленме те май пулчӗ ҫак ҫутӑ та илемлӗ кун. Спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗрки вӗсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта. Канмалли кунсенче Чӑваш Енри ҫемьесем йӗлтӗрпе чупса ӑмӑртрӗҫ. 50 ытла ушкӑн хӑй вӑй-халне тӗрӗслерӗ, халӑхпа пӗр шухӑшлӑ пулнине республика Пуҫлӑхӗ те ҫирӗплетрӗ. Республикӑри ҫемьесем ҫиччӗмӗш ҫул йӗлтӗрпе ӑмӑртаҫҫӗ. Хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ӑмӑртӑва уҫнӑ май Михаил Игнатьев ҫемьесене спортпа туслӑ пулнӑшӑн, тӗпренчӗкӗсене сывлӑх ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн тав турӗ. Кашни районта тенӗ пекех уҫӑлакан спорт керменӗсем те ку ӗҫре пысӑк усӑ кӳреҫҫӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Йышлӑ чупу ҫулӗ виҫӗ ҫухрӑм. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫемьери ачасен ӳсӗмне тата хисепне кура вунӑ ҫултан пуҫласа вунҫиччӗччен палӑртрӗҫ. Вӗсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенчен тата Муркаш, Вӑрмар, Йӗпреҫ, Вӑрнар районӗсенчен ҫитнӗ. Чи кӗҫӗн хутшӑнакансем вара икӗ ҫурӑ тата виҫӗ ҫулхи шӑпӑрлансем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.